Ana fiar maksudnya? Konfia malu ka kungfu malu, mana? Fiar ne'e kerja, ita, fiar ne'e kerja hanesan ita hatene katak. Olá guys, hamutuk fila fali ho Alfa Médiku. Ohin loron, ha'u ho Esfer, nia sei husu perguntas kona-ba sífilis. Olá kolega sira. Ya, maun Ferry, ha'u durante ne'e rona sífilis. Maibé maun Ferry bele esplika took saida mak sífilis? Di'ak, moras sífilis mak moras infesaun ida ne'ebé hada'et husi relasaun seksuál. Iha lian Malayu, ema koñese ou baibain ema hanaran raja singa. I depois, nia iha karakterístika kanek ne'ebé iha parte ita-nia isin-lolon, iha liuliu ita-nia órgaun jenitál, ita-nia ibun, depois ánus. I moras sífilis rasik, nia la'ós kona de'it ba feto ou mane, rua ne'e kona hotu kedas. Depois, inklui mós ho homoseksuál. Oh, oke. Entaun, kauza husi moras sífilis ne'e oinsá? Di'ak. Kauza husi moras sífilis ne'e, nia kauza husi baktéria ida ne'ebé hanaran Treponema pallidum. Baktéria ida-ne'e, nia forma espirál, no mós nia husi filum Spirochaeta. I depois baktéria ne'e rasik, nia hospedeiru ita ema nia isin. Ya, entaun, moras sífilis nia transmisaun ne'e oinsá, ezemplu hanesan kaer liman, hakuak malu ou beizu? Di'ak, moras sífilis ninia transmisaun primeiru mak relasiona liu ho relasaun seksuál. Wainhira ema ida ne'ebé kona ona, afeta ona ba moras sífilis ne'e rasik, ka baktéria ne'e wainhira kona ona ema ida-ne'e, mak momentu ita halo relasaun seksuál ho nia sein prevensaun, entaun iha ne'ebá ita bele afeta ba iha moras sífilis. Kona-ba kaer liman ho hakuak, ida-ne'e sei la afeta ba iha sífilis. Tanba sífilis, nia halai liu ba ema ne'ebé hetan kanek, ka através husi relasaun seksuál. Ezemplu hanesan ita beizu, beizu mak hanesan feto ida ka mane ida nia ibun kanek oinsá? Ema ne'ebé afeta ona ba vírus Treponema pallidum, mak wainhira nia hetan kanek, nia beizu fila fali ho ema ne'ebé normál. Entaun, quer dizer, ida-ne'e bele transmite mós ba ema ne'ebé la moras. Entaun, vírus, baktéria ida-ne'e, liuhusi kanek bele transmite fila fali ba ema ne'e. Entaun, oinsá ita bele hatene katak ema ne'e moras sífilis? Sinál no sintoma husi sífilis nian fahe ba parte haat tuir ida-idak nia evolusaun. Iha etapa primeiru, husi loron 9 to'o 90, depois de infesaun, mosu kankru ka kanek iha órgaun jenitál, ibun ka ánus. No kanek ida-ne'e sei la sente moras. Iha etapa segundu, husi fulan 1 to'o fulan 6, mosu kafuak mean-mean iha ita-nia isin-lolon tomak. No la halo katar no kanek. Iha etapa latente, la aprezenta sinál no sintomas, maibé nia, quer dizer, ema ne'ebé infeta ka ema ne'ebé hetan ona Treponema pallidum. Iha etapa terseira, ne'e etapa ikus, ne'e etapa mais grave. Etapa ida-ne'e, sífilis estragu ou destruisaun ba ita-nia órgaun hotu-hotu. Hanesan ita-nia fuan, ita-nia rins, no mós ita-nia kulit no seluk-seluk tan. So, sífilis bainhira kona ita ne'e, ita bele mate ka lae? Maksudnya sífilis ne'e bele oho ema ka lae? Ya, hanesan ohin ha'u esplika tiha ona, ita haree ba ninia sinál no sintomas. Iha momentu ne'ebá kada husi ninia etapa ne'e, iha etapa mais grave ne'e mak iha etapa terseiru ona. Iha terseiru. Iha momentu ne'ebá mak ita lakohi halo tratamentu lalais, entaun ita bele, nia etapa ida-ne'e mais grave, entaun nia hetan estraga hotu ona ba ita-nia órgaun, entaun ita bele mate. Oh, entaun prevensaun ba sífilis ne'e saida? Oinsá? Ya, prevensaun ba sífilis nian ne'e fasil tebes, maibé dala barak ema susar atu halo tuir. Ninia prevensaun mak hanesan, primeiru ita tenke fiél ba ita-nia parseiru. Ana fiar ne'e maksudnya? Konfia malu ka kungfu malu, mana? Fiél ne'e kerja, ita, fiél ne'e kerja hanesan ita hatene katak ita-nia parseiru ne'e la afeta ba buat ruma. Ita tenke halo relasaun seksuál, tenke protejidu, ka uza kondom. Segundu, labele halo relasaun seksuál promiskuidade ka ho ema barak. Segundu, labele halo relasaun seksuál livre, labele halo relasaun seksuál ho ema barak. I terseiru, wainhira halo tatu karik, bá iha fatin ne'ebé seguru. Ya, ha'u mós iha pergunta ida tan, kona-ba oinsá maka sífilis ne'e afeta ba inan isin-rua? Di'ak, tuir estudu ka referénsia balun ne'ebé iha, sífilis bele afeta ba inan, ba oan, no oan, liuhusi através husi plasenta. Oh, hanesan ne'e ka? Oh, ha'u foin hatene. Entaun, oinsá ho ninia tratamentu ba sífilis? Di'ak, kona-ba tratamentu sífilis, maioria ita Timor, wainhira kona moras ida-ne'e, ita halai liu ba iha parte tradisionál. Maibé ida-ne'e nein kura buat ida. Só parte ospitál de'it mak bele fó solusaun ba moras sífilis ida-ne'e. Ninia tratamentu ne'e fasil, mak hakbesik an ba ospitál. No iha ne'ebá ekipa saúde sei prepara oinsá atu teste ita-nia raan, no sei hatene ita ne'e kona duni sífilis ka lae. No doutór sira mós sei fó ai-moruk ba ita atu tratamentu to'o ita bele hetan fila fali saúde ne'ebé di'ak. Oh, ne'e ka? Entaun obrigadu barak, maun Ferry. Ohin ha'u aprende buat foun kona-ba sífilis. Entaun kolega sira, mai ita prevene ita-nia an, hadook ita-nia an husi moras sífilis. Obrigadu ba maluk sira ne'ebé akompaña ona, no keta haluha suporta nafatin ami ho butaun subscribe, share, no nafatin fó komentáriu ba ami. AFAMedic.